Bungx njoux ken muoz doic jiex hnamv, muoz doic ngamv dangv mangc leiz jingh gorngv Iu-Mienh waac yiem đài phát thanh kiểu truyền hình Cao Bằng nyei. Yiem leiz jingh hnoi muoz doic juangc dangv mangc gorngv buonc fienx hnangv nqaang. Muoz doic jiex hnamv, chi bộ tổ dân phố 3 ciang guv kuiv gorngv laanh mienh chính quyền đảng viên kiểu mietc maanc tổ dân phố 3 thị trấn huyện Bảo Lạc, đà meiv jienh dorh kenv sic kuv duqv kiểu jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh ganh gorngv diuc gong jauv maaih ndorh maaih longx. Nhất mbuo yiem sic fih giuv gorngv buonc gorn kaav xã hội khóa liuz đầu tư gorngv gongx dengh suix leiz kiểu meiv sic bieqc juangc jauv yiem mietc maanc yiem sic ceix liepc pienx dorngx poux phần khóa dorh kenv gorngv diuc za'gengh fih saaiv yunh gitv tengx borng doic faanx qangx jaa-dingh ceix liepc seix zaangc jangx jiem duqv văn minh. Tổ dân phố 3 thị trấn Bảo Lạc maaih 127 huv mienh, kiểu 301 laanh mienh. Chi bộ maaih 59 laanh đảng viên. Liuz jauv ganh chỉ thị 03 chỉ thị trung ương hnoi 5 hlaax 15 hnyangx 2016 yiem Bộ Chính trị mingh sic dorh kenv kuv duqv jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh kiểu gorngv gorngv-sou douc junc buv yiem đảng ủy cấp gu'nguaaic. Hangc hnyangx chi bộ đà meiv mangc bieqc kế hoạch njaaux buv ganh đảng ủy thị trấn liuz ceix liepc leiz jingh jauv gong jauv ganh chỉ thị số 03 chỉ thị trung ương gitv kiểu nghị quyết số 03 nghị quyết trung ương yiem Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 quán triệt junc buv nghìn nhiều chuyên đề kuv duqv jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh. Hangc hnyangx đảm bảo jauv duqv maaih ngaengc maaih longx. Gapv kiểu tổ chức bun gorngv laanh mienh chính quyền đảng viên siou laengh sic kuv duqv jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh ganh kuv duqv kiểu jauv ganh baeqv gox. Chi bộ njuonc siou diuc duqv jienv ngaengc mingh nguyên tắc corn junv jauv gong. Muic diuc gong nzengc se duqv juangc luangc liuz mingh taux nyunc cong. Hnangv laaic đà douc duqv benx deix diuc meiv juangc hnyouv hlang yiem gorngv laanh mienh chính quyền đảng viên kiểu mietc maanc. Yiem gorngv sunc sinh hoạt, chi bộ njuonc fienx siang nghìn nhiều ceix liepc gorngv chủ đề chuyên đề ganh phát mengh thực tế yiem deic-bung, paaiv gongc sic jauv maaih ndorh bun dengv laanh đảng viên. Kiểu meiv mangc đảng bun gorngv laanh đảng viên jauv duqv gong maaih longx juangc jauv borng gapv gorngv jiouv faah. Gorngv cuotv mingh deix diuc naamh hnamv ganh buonc sin, kuiv laaic juangv duqv longx mingh deix diuc meiv ganh gorngv laanh mienh jauv gong yiem buonc sin kiểu meiv sinh hoạt đảng. Ngiex laaic lomh juangc chi bộ sung ceix liepc kế hoạch maaih ndorh doix kiểu dengv diuc gong, njuonc bun cuotv mingh gorngv buonc fienx junc buv mingh chủ trương chính sou yiem đảng, pháp luật kiểu quốc gia, gapv kiểu gorngv quy định yiem dorngx deic-bung. Sau khi được học tập chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, Gangv gitv duqv kuv duqv chỉ thị 03 ganh Bộ Chính trị mingh sic kuv duqv jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh. Yie nyei buonc sin meiv jiex laanh đảng viên dorh gorn mingh đảng yiem gongc sic fih saaiv yiem deic-bung, fih giuv junc buv, jangx mu jauv ei ganh longx chính sou yiem đảng, pháp luật quốc gia nyei. Yie njuonc jauv ei ganh bieqc thực tế faanx qangx, komv huov cuangx jauv đi hnangv meiv komv ngongh gunc ndoih, guix meiv biaa cin komv kiểu meiv kiểu uix dauh saeng, hangc hnyangx maaic duqv guix 400 triệu nor nyuonh. Thu nhập cho gia đình được hơn 200 triệu đồng. Juangc jauv yiem cấp ủy chính quyền deic-bung yiem gongc sic ceix liepc pienx dorngx poux văn minh đảng viên kiểu mietc maanc tổ dân phố 3, đà meiv gitv kiểu gorngv diuc gong yiem gorngv diuc za'gengh fih saaiv, nhất meiv jauv ganh sunc fih giuv lomh mietc maanc yunh gitv ceix liepc hei poux văn minh, dorh hnangv hnyouv joih trách nhiệm yunh gitv ceix liepc seix zaangc văn hóa, jauv ganh longx quy ước hương ước yiem deic-bung. Tổ chức deix diuc gong hnangv meiv mbenc diuv ei ganh deix diuc jangx yiem ih zanc, maiv baamz dorngc deix diuc hnangv meiv joih naanh yiem triều đình. Deix diuc siou duqv baengh cetv hangc hnyangx da'maaih guix 96 buonc baeqv jaa-dingh siou duqv juonh jaa-dingh văn hóa. Để tiếp tục thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về việc đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức, Liuz aengx zipv jauv ganh chỉ thị số 03 ganh Bộ Chính trị mingh sic dorh kenv kuv duqv jauv ganh hnyouv joih duqv daqv Hồ Chí Minh. Yiem jangx guv taux chi bộ yie mbuo aengx corn junv bieqc gorngv diuc gongc sic hnangv nqaang. Da'yietv laaix maiv triển khai junc buv chỉ thị nghị quyết yiem đảng, chính sou pháp luật yiem quốc gia nyei, nhất maiv chỉ thị 03 yiem Bộ Chính trị, giáo duqv bun gorngv laanh mienh chính quyền đảng viên mingh gorngv norm fangx duqv daqv Hồ Chí Minh. Nzaeng nzemx kiểu beiv deix diuh maaih cuotv fai mingh njoux joih, mingh deix diuh baamh hnamv yiem chính trị, jangx yiem ganh maaih cuotv ganh fiem tiuv, douc sic fiem tiuv geuv nyunc jongc mingh sou sangx, geuv maiv gorngv diuh gong joux yiem gorngv naaiv mienh joux quyền đảng viên. Da'nyeic, maiv caux hlang chất lượng, joux duqv maaih longx tổ chức, joux ganh longx sic koh doqc, joux ganh hnyouv joih doqc daav Hồ Chí Minh. Gapv juangc geuv sic koh doqc caux hlang hnyouv joih sou sangx, taanv bun mangc dangh gapv juangc geuv gorngv diuh gong joux dimv mangc nza'heix koh doqc joux ganh baeqv gox joux duqv maaih longx nyetv. Da'faam, maiv yietc laanh mienh joux quyền đảng viên ganh hiuv hu luenc, mingh gorngv diuh gong joux ndorqc maaih longx, mingh dangc yiem gorngv diuh nza'heix geuv maiv yietc norm fangx maaih mengh bun lengh zuangx yietc maanc koh doqc geuv joux ganh. Trong các phong trào là tấm gương tiêu biểu cho quần chúng đi theo. Liouh caux hlang duqv maaih longx sic koh doqc joux ganh baeqv gox, chi bộ maaih nghị quyết chuyên đề mingh sic jaa-dim sic dorh daauh, ganh chi bộ doix geuv gorngv lomh zuangx ceix diepc camv mouh fangx maaih longx, maaih sic nyei cuotv guangv. Fih giu quỷ 20 huv mienh maanh yiem tổ dân phố zuangx gorngv komv guoqv zuangx công nghiệp maaih jaav zinh hlang. Hnangv komv gueix pih ndiangx geuv camv tengx ndiangx ga'lengh, ceix liepc mouh fangx faanv jangx jaa-dingh, uix ngongh gunc, uix dungz siou longc orv, zuangx duqv longx mouh fangx ganh gunv mingh joux sengx dorngx yiem, geuv jaax duqv ceix liepc. Fih giu mienh maanh gapv juangc quỷ 70 triệu norm nyuanc koi guangv buonc daauh, geuv goiv jorc biauv phần khóa, geuv maiv hangc cin hnoi gong joux gong. Joux gorngv diuh gauv dimc bê tông gapv geuv conv buonc nyuanc mienh maanh borng gapv quỷ 400 triệu norm nyuanc. Chi hội mienh gux ceix liepc nza'heix hnyangx-jueiv hlang fangx fiang, gorngv chi hội kuinx doqc joux longx gorngv diuh gong tham mưu bun cấp ủy yiem sic taanv bun, khen thưởng bun gorngv laanh gu'nguaaz fun, maiv guai duqv sou soix, geuv conv buonc nyuanc quỷ 4 triệu norm nyuanc. Gorngv diuh nza'heix fih saaix yuonh gitv geuv siou mangc, geuv baav cuotv mengh kinh nghiệm, ceng taanx gorngv lomh zuangx buonc sin maaih mengh, liouh mienh maanh koh doqc geuv joux ganh. Chi bộ tổ dân phố 5 thị trấn là một trong những điểm sáng của chi bộ thực hiện tốt chỉ thị Chi bộ tổ dân phố 3 thị trấn laaic beiv yietc yiem gorngv norm dorngx fiang, yiem chi bộ joux ganh longx chỉ thị lengh biaa yiem Bộ Chính trị. Weic hnangv laaic hangc hnyangx tổ dân phố nzengc se siou duqv tổ dân phố phần khóa, maiv maaih jorn daanh xã hội, geuv hangc hnyangx chi bộ đà tổ chức triển khai siou duqv mingh deix diuh maaih longx, yiem gorngv diuh gong sic faanv jangx jaa-dingh xã hội, đà chuẩn bú gorngv kuv jaa-dingh tổ chức joux nyanc maiv maaih, tổ dân phố maiv maaih joih naanc xã hội, an ninh duqv đảm bảo, yiem ziangh hoc taux liouh aengx zipv joux ganh chỉ thị lengh biaa yiem Bộ Chính trị, Đảng ủy thị trấn đà bun cuotv kế hoạch joux ganh kết luận số 01, hnoi 58 hnyangx 2021, yiem Bộ Chính trị, mingh aengx zipv joux ganh koh doqc geuv joux ganh hnyouv joih doqc daav Hồ Chí Minh. Đảng ủy đà chuẩn bú gorngv chi bộ ceix liepc kế hoạch triển khai joux ganh 100% gorngv chi bộ đà chuẩn bú taux đảng viên geuv mienh maanh mingh nyinh nyouh geuv gorngv diuh leiz jaav zinh hlo, yiem sic koh doqc geuv joux ganh hnyouv joih doqc daav Hồ Chí Minh. Juangc geuv yaac bú bun chi bộ đảng viên yiem chi bộ ceix liepc kế hoạch joux ganh koh doqc joux ei ganh hnyouv joih doqc daav Hồ Chí Minh, mingh sic ceix liepc geuv faanv jangx, mingh ceix liepc faanv jangx thị trấn Bảo Lạc, benx jangx norm dorngx mbu'ndongx dịch vụ chiều sảo yiem quyền hangc hnyangx 2021, 2025, ceix liepc thị trấn Bảo Lạc benx jangx mbu'ndongx faanv jangx jaa-dingh xã hội, phát triển kinh tế xã hội của huyện. Ganh gorngv diuh gong joux maaih ndorqc douc duqv maaih longx. Chi bộ tổ dân phố 3 đà chi bộ sang sengx yietv ngaengc maaih mengh, nhất maiv chi bộ duqv chủ tịch ủy ban mienh maanh saengv bun bằng khen, đà maaih thành tích xuất sắc yiem sic joux ganh chỉ thị số 03, chỉ thị trung ương yiem Bộ Chính trị, mingh sic koh doqc geuv joux ganh hnyouv joih doqc daav Hồ Chí Minh, hangc hnyangx 2016, 2021. Muoz-doic jien hnamv, đà jien baih maaih camv mienh jangx taux phóng sự fingx Iu-Mienh yiem laangz muonc joux gong hlo. Ganh jiex mbuo đà bae phát sóng nqaeqv naaiv guiv yietc hnyangx. Laaic bae fingx Iu-Mienh yiem laangz Rạc Rạy, xã Lương Thông, huyện Hà Quảng, saengv Cao Bằng. Norm dorngx seix zaangc mienh maanh yiem norm dorngx mborqv jorng hlang jien buangh kouv, siouc camv nyungc, Dorh 3 hmz doic daaih 3 junc gitv lomh nzoih daaih 3 koi gauv. Liouh jangv en taux deix dingc cuotv qaqv ganh hmz doic gorqv hnoi 10 hnyangx 2021 naaiv, teix hmien bun gorqv buonc mienh jouv phóng viên jouv ganh phóng sự daaih 3 aengx faanh suonx Geu fingx Iu-Mienh laangz muonc jouv gong hlo, dorh duqv gorqv buonc huov muotc ganh gorqv laanh mienh hnyouv longx daaih 3 juiv taux hmz doic. Diuh gauv ngau faaux ngau ih yiem norm dorngx mborqv jorng hlang. Ih hnoi mienh maanh daaih maaih mbaatv maiv mingh qi maix duqv gauh ngaih beiv geux gorqv hnyangx ndangh. Korv-njienh gauv maiv duqv guangv dorh daaih maiv maaih deix diuh beiv fienx tiuv. Deix diuh fienx tiuv naaiv corn diuh sengv se kouv maaih sic cuotv qaqv ganh hmz doic mienh maanh. Laaix beiv deix diuh mbae juv geux deix diuh guinh heiv henv fuqv ganh hmz doic yiem norm dorngx naaiv. Daaux suonx geux hmz doic, geux fingx Iu-Mienh yiem laangz muonc, yie mbuo daaih fiqv-giu gorqv laanh mienh hnyouv longx, geux gorqv laanh mienh daaih dungx mbae hnamv oix hmz doic, juangc geux juangc bou, geux hmz doic yiem guix gorqv kang daaih mbae koi gauv, geux liemh mbae gorqv laanh mienh da'yietv zunc hiuv taux hmz doic mienh maanh yiem naaiv norm dorngx. Yie mbuo daaih mbae dorh jien camv buonc lueic koux, mih domh geux yietc deix buonc huov muotc ga'laengh jaav zinh faatv nduqc ziouc norm nyuaanh liouh bun hmz doic fih laangz baqv gorx lungv domh lorqc zuqc laangz zakc-zaic geux laangz jaa-fin. Hnangv da'en ngaih ganh ndorm ziouv hmz doic yiem laangz daaih mbae paaiv kouv saeng mingh qi maix yiec taux norm dorngx domh jauv liouh zipv yie mbuo. Liouh mbae dorh gorqv buonc huov muotc geux gorqv laanh mienh hnyouv longx tong guix leiz jingh, tháp sáng niềm tin liouh dorh taux bun hmz doic. Da'yietv norm dorngx yie mbuo taux mbae yiem biauv ong Triệu Đình Phin ndaangc mbae zoux bí thư chi bộ laangz zakc-zaic, laanh mienh daaih mbae maaih gong fiqv-giu hmz doic koi gauv. Yiem naaiv 100,000 mbae hmz doic fingx Iu-Mienh corn diuh sengv se huv mienh jomc. Weic hnangv daaih gorqv buonc huov muotc yie mbuo dorh taux korv-yienh ngaam mbae gorqv deix luic gormx daaih mbae guix jouv guix, yietc huv yietc orm mih domh, yietc juan mih zingx, yietc juan dorngc, yietc juan nzauv, geux mbae yuov gaeuc, dorh mbae hmz doic jienh guinh heiv. Camv laanh hiuv fienx maaih guanh taux bun huov muotc hmz doic daaih jienh guinh heiv taux ganh zien siou. Laengz duqv huov muotc maiv zeiz kungx mbae gorqv buonc huov mbenc aengx song mbae deix diuh naanc hnamv laanh sic tanx taux ganh lomh juangx taux geux hmz doic yiem norm dorngx naaiv. Geux corn diuh yie mbuo ei gipv zoux ganh leiz jingh sengv se jien mbae hnamv oix geux mbae naatv. Ganh deix diuh sic lamz faaux, deix diuh buonc kouv ganh hmz doic liouh ganh fai fienx tiuv seix zaangc jingx yiem gorqv norm dorngx naaiv. Gorqv deix duic gormx duqv zipv laengz. Maaih mbaatv maiv zeiz kungx mbae gorqv laanh mienh bun haaix gormx hnyouv, aengx mbae diemc gorqv laanh mienh zipv laengz ziouc haaix mbae henv fuqv. Yie mbuo dongh jaang nor en zingh, mbuo maaih haaix nyungc dorh daaih bun mbuo, lui-houx, hnoi nzauv, zoux gauh kouv. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung gemh longx, nzotv kouv, nyuonh zinh mv maaih, mv maaih lui-houx zouv, juang kouv. Laaix mbuo yiem domh dorngx guangv dorngx ngaaic, mbuo nzuqc ndouv douc bun mbuo. Yiem gemh longx, yie mbuo jangv mbuo muoz-doic en zingh. Yie mbuo zoux gauh daaih kouv, mbuo aengx jangx taux yie mbuo zoux kouv, haaix nyungc dorh daaih fatv bun yie mbuo. Da'nyeic hnoi yie mbuo jangx taux mbuo, yie mbuo zoux kouv naaiv zuangx muoz-doic ninh mbuo aengx jangx taux yie mbuo aengx dorh muotc daaih bun yie mbuo nyanc, yie mbuo dongh duqv laengz duqv en zingh liuz aqv. Yie mbuo aengx zipv mingh taux laangz jaa-fin naaiv ziouc baeqc diuc gauv borqv gan zakc-zaic taux jaa-fin. Kang gauv naaiv ngaam duqv muoz-doic fih dlaangx aengx zipv koi tim. Ndaangc uv ndaah joux sung buo diuh mbaengx, mv gunv maiv diuh mingh faaux njiec gauh duqv bienh leih. Nyietv maiv muoz-doic mingh hei joux njiec mbu'ndongx saah, maiv qiemx zuqc aengx joux sung tim yietc diuh mbaengx naaiv. Gorx-youz gauv mingh faaux njiec buangh kouv, mingh nzengc se gan qi maiv geuv yangh zaux, dorh jiex mbuo ndaah maiv cuotv kaqv, dorh gorqv buonc huov muotc gan gorqv biauv mienh hnyouv longx taux bun muoz-doic. Geuv guiv laic mingh maiv se hiuv duqv deix diuc maiv kouv ngaaic gan mienh maanh yiem norm dorngx naaiv. Guiv yietc diuc baengx yangh jauv yie mbuo ndaauh taux laangz jaa-fin, ziouc hnangv saqc-saic muoz-doic ndaauh baeqv zuqv ziangx liouh laengz gorngv buonc huv muotc. Gorngv buonc huv muotc duqv yie mbuo bun muoz-doic yiem ndorm aanx, haaix dauh ziouc beiv guenc hei. Hitv duqv laengz gorngv buonc huv muotc. Geux mangc hnangv baeqv daaih lauh muoz-doic maiv duqv laengz gorngv buonc huv muotc hnangv laaih. Korv-jienh beiv maiv camv, dorh aengx beiv gorngv buonc huv muotc qiemx longc yiem seix zaangc gan muoz-doic yiem naaiv norm dorngx deic hlang. Yiem naaiv gemh mienh yie mbuo yietc dauh mienh kouv longc juangv, mv maaih la'houc haaix nyungc muotc zouv, rất là kouv. Cảm ơn mbuo nhà nước. Yiem haaix bung mbuo ndau wuov dorh daaih fatv bun mbuo gemh mienh. Hnangv naaiv mbuo duqv rất duqv laengz zingh. Diuh gauv ndaauh joux sung duqv buo diuh baengx, maaih duqv buo diuh baengx. Diuh gauv yiem norm dorngx mbaengx-mborqc naaiv, muoz-doic ndaauh zien baeqc diuh, camv gong camv qaqv, geux liemh sic biqc juangc bun, maaih longx gan gorngv biauv mienh hnyouv longx. Diuh gauv taux mbu'ndongx saac mingh gorngv hnoi hec hnoi fai taux trạm y tế saac ndaauh duqv baengh hnangv. Muoz-doic gorngv naaiv hnangv beiv yietc norm beiz, weic muoz-doic maiv gaengh maaih haaix zanc namx hnamv, maiv maaih duqv gauv mingh bienh leiz hnangv ih hnoi. Hnoi ziouc yiem thành phố Cao Bằng maaih đội truyền hình. Da'yietv điểm, ninh dorh lui-houx daaih fatv bun yie mbuo xóm baav gorx, yietc huv ziex yiemc lui-houx. Da'nyeic điểm, yietc huv yietc beu mì tôm naaic, aengx dorngh naaic, nzaauv naaic, yie mbuo hnyangx laangz dongh rất phấn khởi, duqv laengz đoàn tỉnh dorh quà daaih tặng bun yie mbuo ziangh 14 huv mienh, dauh dauh duqv laengz, dauh dauh duqv cảm ơn yiem tỉnh đoàn, dongh maaih fim maaih eix, bun hiuv gaax yie mbuo nhân dân zoux mv diuh gauv kouv, mienh jiemx, lorz mv duqv youh nzaauv nyanc, hmei mv gaux, mv maaih njuanh zinh maaiz mì tôm zoux gauv kouv. Hnoi dongh yiem đoàn dorh mì tôm daaih bun yie mbuo 14 huv yiem nhóm baav gorx, yietc huv dongh dauh dauh duqv laengz liuz, duqv nyanc, dongh jangx đoàn naaiv en zingh. Da'nyeic điểm, từ ba'hnyangx hnoi nziaauc hnyangx, 2/19, 20, aengx zoux duqv mv diuh gauv tong liuz, yie mbuo xóm naaiv yangh gauv faaux ih naaiv, mingh saax naaiv, moix laanh mingh hei, dongh se yangh mv diuh gauv cảm thấy là rất duqv ngaih. Seix zaangc mienh maanh yiem norm dorngx naaiv phần maiv gaengh diu deix diuh buonc kouv, dorh maiv muoz-doic juonc maiv sienx bieqc seix zaangc. Laangz jomc dorh maiv gormx weic sic junh gitv, weic maaih junh gitv maiv mueic diuh buonc kouv ndongc haaix, ziouc maiv lamz duqv guix mbiaangx. Muoz-doic mienh maanh phần ngamv aengx zipv borqv tim diuh gauv aengx bun gauh ndau, aengx zipv cuotv qaqv liouh bun seix zaangc duqv gauh longx sueih. Geux sic borqv ndaauv naaiv diuh gauv maiv zeiz kungx maiv diuh gauv, aengx zungv maiv maaih qaqv ngi cuotv guangv weic sic zoux duqv maaih leiz gan laangz muonc fingx Iu-Mienh zoux gong hlo yiem norm dorngx mborqc jorng hlang. Yiem gorqv kang yiem seix zaangc yietc laaic fingx hopv mienh yiem Cao Bằng, maiv njiec yiem gorqv fingx mienh sung siou diuc duqv camv buonc văn hóa maaih daan. Naaiv ziouc benx fingx mienh maaih gorn-ndoqv faanx qangx lauh doic geux maaih văn hóa camv. Ndaah gapv buonc douh duqv benx mingh deix diuc maiv maaih viangh maaih longx, bun norm fangx văn hóa lomh zuangx gorqv fingx mienh yiem deic-bung saeng. Deix jaax-zinh văn hóa geux ziangh yiem zoux nyanc maaih daan njuonc duqv gorqv torngx mienh fingx hopv mienh ganh nquenh keiv siou diuc zuangx duqv longx geux buv goux geux deix diuc hnamv oix yiem gorqv norm dorngx deic-bung. Fingx hopv mienh yiem Cao Bằng maaih camv hnyetv maiv hopv mienh baeqc hopv mienh giv, geux yietc fingx hopv mienh ga'laengh bun paaiv sengx se yiem gorqv guenc Bảo Lâm, Bảo Lạc, Hà Quảng, Hòa An, Trùng Khánh, Quảng Hòa. Gan qiex doic daaih seix zaangc fingx hopv mienh yiem gorqv norm dorngx deic hlang phần gitv borqv geux gorqv norm dorngx lungh ndau. Maaih mbatv weic hnangv daaih maiv fingx mienh naaiv daaih douh liepc geux maiv zoux duqv benx seix zaangc văn hóa. Guix gorqv diuh gong jauv nyienc, hnangv beiv benx diuv, jauv jai jauv biauv, juangc-juqv taux sic tổ chức gorngv norm ih-huic, geuv beiv deix diuh gong jauv nzauh. Yiem seix jangc văn hóa, muoz-doic fingx hmungv mienh gorngv tengx sung yiem fingx hmungv mienh jienh maiv maaih camv maaih longx. Korv-lienh maiv maaih gorngv buonc hmouv maiv hnangv maiv gorngv tengx huov muotc maaih camv hnangv jiex deix fingx mienh ga'lengh, dorh maiv maaih deix diuc daan, maaih sic ga'lengh geuv, maiv gorngv buonc hnangv maiv lorz sen yiem fingx hmungv mienh, jouh gauv liou bun muoz-doic juiv tauv deix diuc huin laanh hnamv daanh jouh hnangv maiv jouv hnangv mingh gorngv doix kouv saeng sic dorn norm lorz sen duqv beiv hnangv beiv deix diuc beiv mbui yiem norm dorngx gemh dauh. Hitv maiv maaih deix diuc jouv duqv maaih longx hnangv hlang aiv. Maaih deix diuc jouv hnangv maiv maaih longx sueih ganh fingx hmungv mienh. Lorz sen yiem fingx hmungv mienh hnangv maiv ndiangx normh mbui geuv ganh deix diuc hnangv beiv siauv buonc yiem cun gueix. Maaih longx yiem norm dorngx maiv deic hlang. Geuv muoz-doic laaic maiv hnangv jiex tengx faah liouh juiv tauv deix diuc, maiv laanh hnamv laanh, laanh oix laanh, laaic maiv deix diuc gauv hnangv gitv mborqv bun gorngv doix kouv saeng sic dorn, maiv giuv maiv kuiv mba'ziex laanh mienh jangx, mba'ziex laanh bieqc siqv. Văn hóa maaih daan yiem fingx hmungv mienh daaih beiv gorngv norm fangx, yiem gorngv norm keix hnoi yiem dorngx deic hlang, geuv gorngv yiem dueic kouv juangc-juqv ganh gorngv laanh maiv hnyouv mienh, geuv biomv lorz sen ganh gorngv laanh maiv mienh jangx fingx hmungv mienh. Yiem norm dorngx deic hlang zengv borqc jorng, deix diuc daaih muoz lorz sen jien maiv maaih longx gapv juangc geuv deix diuc maiv mbui ganh laanh mienh biomv lorz sen. Hnangv maiv geuv deix diuc hnamv oix geuv gorngv laanh mienh siqv, jouh hnangv maiv biomv lorz sen, laanh muoz laaic camv laanh mienh ndaangc maiv benx jangx maiv jangx hmuangv. Bieqc gorngv hnoi huic yiem naaiv mueiz daanh wuonh domh nzoih gorngv sung, ih zanc gorngv daanh dorc gan torngx jangx-jueiv 30 hnyangx wuonh maaih mbatv maiv cuqv duqv gorngv tengx sung naaiv. Liouh juiv tauv doic deix diuc maiv laanh hnamv laanh hnangv beiv gorngv doix beiv longc saeng sic dorn, fai beiv deix diuc hnamv oix maaih longx gan mienh maanc joux gong. Deix diuc hnangv beiv zingc youh maaih longx jien hnyouv, juangc hnyouv, hien fuqv jien biauv hnyouv. Geuv muoz-doic ndaangc beiv joux duqv gorngv hnoi hnangv beiv huic cun yiem gorngv fingx mienh mbuo nyei, laaic beiv deix diuc văn hóa jien maaih longx yiem gan i mbuo. Nyetv maiv yiem gorngv norm dorngx laangz zaangc fingx hmungv mienh bieqc gorngv hnoi dauh cun siang-hnyangx, muoz-doic zengv se koi cuotv gorngv norm huic dorh duqv maaih leiz longx yiem seix zaangc. Geuv naaiv beiv yietc norm dorngx hnangv sân khấu nghệ thuật laanh muoz, norm dorngx tổ chức gorngv diuc gong lomh juangc maaih daan hnangv maiv congv ndiangx. Geuv beiv joux camv diuc gong joux nzauh ga'lengh, laaic beiv norm dorngx kouv saeng sic dorn gorngv sung nzauh liouh beiv laanh lorz hiuv laanh. Yiem hitv ziangh hoc maiv cun gueix hnangv naaiv beiv gorngv daanh hnyouv mienh fingx hmungv mienh wuonh juonh jorng benx sung hnangv naaiv. Liouh muoz-doic wien youh yiem domh hnyangx fingx hmungv mienh yiem ga'laaih nzauh domh hnyangx gan saeng-nyeic taux saeng-hmz. Geuv se maaih gorngv norm huv muotc liouh joux nzauh geuv gorngv laanh mienh jangx fingx hmungv mienh. Naaiv maaih batv gorngv daaih beiv hnoi guic geuv guiv deix diuc gong joux nzauh gan gapv gorngv doix kouv saeng sic dorn fingx hmungv mienh se beiv benx duqv jangx hmuangv. Liouh lorz cuotv gorngv daanh bungx-njoux geuv benx njiec. Naaiv maaih batv beiv hnoi guic geuv guiv gorngv diuc gong joux nzauh gan gorngv doix kouv saeng sic dorn se beiv benx duqv jangx hmuangv. Liouh joux duqv norm gorn nzueic hnangv naaiv beiv muoz-doic se jorng benx. Fingx hmungv mienh maaih deix diuc văn hóa lauh doic joux guiv gan gorngv diuc bungx gongx nghệ thuật ei ganh dangh hnoi hnangv gorngv gorngv tengx sung geuv camv diuc gouv gorngv ga'ndengc. Weic ziangh yiem gorngv norm dorngx borqc jorng hlang faatv geuv lungh ndau geuv deix deic-bung công nghệ tuotv gan fingx hmouv mienh maaih daan. Gorngv tengx sung gan fingx hmouv mienh cien maaih camv geuv nginh hnyouv maaih gaux gorngv đề tài mingh zingh njoux houh saeng sic dorn deic-bung ndau guoqv. Muoz-doic nzengc se hnamv oix geuv gorngv tengx sung gan bun nyei fingx mienh juangc geuv gorngv norm in kuih. Ga'hlen laaic mingh văn học dân gian yiem fingx hmouv mienh laaic benx norm fangx liouc gorngv taux seix zaangc geuv beiv joux hnangv beiv deix diuc bun buatc gan gorngv naaic mienh mingh tự nhiên saauv goic geuv deix diuc gorngv geuv naamh hnamv mingh maiv mienh maanh geuv dongh div gorn-ndoqv guix gorngv kang ziangh hoc. Người Mông ấy, thì ở Cao Bằng mình thì chủ yếu là Mông Hoa, Mông Đen. Fingx hmouv mienh yiem Cao Bằng mbuo zuqc gorngv taux maiv maaih vi bu fingx mienh nzengc se yiem Taiv An, Bảo Lạc, Bảo Lâm camv. Song maaih yiem Quảng An maaih maiv hmouv mienh baeqc. Gorn-ndoqv maiv fingx hmouv mienh yiem Cao Bằng maaih bu caax. Nzengc se maaih deix diuc văn hóa jien benx sueic. Geuv muoz-doic maaih dorh beiv gorngv fingx mienh ga'ndaengc beiv maiv maaih. Zorng juqv gan muoz-doic geuv beiv bungx kungx yiem gorngv norm dorngx laangz zaangc. Geuv deix diuc ziangh yiem zoux nyanc gorngv norm in kuih. Guix beiv ziv doic mienh bieqc hnyangx jien beiv maaih camv, geuv jien maaih longx. Muoz-doic maaih nghề, beiv gan dangc hnoi jien maaih longx, diuh zuqc hnangv maiv ziv guix. Gorngv tengx sung yiem fingx hmouv mienh maaih camv, nyetv beiv gorngv yiem maiv mbenc in diuv fai beiv bieqc siang-biauv, joux jai, gapv geuv maiv thể thao ziouc maaih camv maaih. Gorngv tengx gong zoux zaux hnangv beiv congv ndiangx, geuv bungx ngongh mborqv jaax, laaic hnangv beiv jiex deix diuc gong zoux zaux bun guanh dauh saeng uix, geuv hnangv beiv faaux hlauv, laaic ziouc beiv deix diuc gong zoux duqv maaih longx. Thì nó có những cái trò rất là đặc sắc như thế. Lamz guix deix diuc kouv ngaih gan gorn-ndoqv, fingx hmouv mienh yiem Cao Bằng phần juonh siou diuc duqv deix diuc văn hóa maaih daan gan laauc doic gan deix diuc hnangv beiv huov nyanc gorngv sung zorng juqv geuv deix diuc gong zoux zaux. Ei yietc nzunc duqv ndapv njaaux taux gorngv norm dorngx laangz zaangc maaih fingx hmouv mienh ziangh yiem. Maiv gorngv beiv haaix dauh ziouc beiv maaih deix diuc, beiv hiuv duqv mingh deix diuc maaih daan, mingh sic beiv ziouc kouv lamz guix deix diuc beiv gan jih jitv geuv lungh ndau. Liouh beiv yiem duqv maaih jienv yiem gorngv norm dorngx laangz zaangc deic hlang yiem dorngx deic-bung. Muoz-doic jien hnamv, muoz-doic ngaang mangc liuz lei jingh gorngv Iu-Mienh waac yiem đài phát thanh geuv truyền hình Cao Bằng nyei, en buonc muoz-doic yiem gorngv lei jingh nqaang cien hnamv taux muoz-doic.